Perkenalkan, kami mahasiswa dari Universitas Pendidikan Mandalika Mataram dari Prodi Kesehatan Masyarakat. Saya Rizkon Aziz Alutfi dengan NIM 2281015 dan saya Lalu Diti Hidayat dengan NIM 222-81043. Jadi pada kesempatan kali ini kami akan membuat video konseling. Jadi saya di sini sebagai komunikator dan teman saya sebagai komunikan dari saksikan video kami. Selamat menonton. Halo, halo Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gini Pak, saya mau konseling sama Bapak. Apakah Bapak ada waktu? Ya baik. Ya ada. Silahkan datang saja ke sini ya. Siap Pak. Baik, saya OTW sekarang Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan semuanya Pak. Nyalain aja Pak. Ya Pak, ya Pak. Ayo Mas, silakan duduk. Ya Pak. Selamat pagi Pak. Selamat pagi. Pak. Ya, selamat pagi. Saya merasa tidak enak badan, Pak. Saya merasa mengalami batuk pilek yang cukup mengganggu, Pak. Oh, oke. Batuk pileknya sudah berapa lama? Sekitar semingguan aja, Pak. Saya mengalami ini. Mungkin bisa diperjelas kayak gejala awalnya gitu. Sekitar 3 hari, Pak. Awalnya hanya pilek, tapi sekarang saya juga merasa batuk dan merasa sedikit demam, Pak. Oke, saya paham. Apakah Bapak sudah coba pengobatan apapun untuk meredakan batuk pileknya, Pak? Saya sudah minum obat flu yang dijual bebas di kios-kios kecil atau di apotek juga saya beli, tapi belum merasa mendingan aja gitu Pak. Gimana Pak? Jadi gini Pak ya, terkadang obat-obatan juga kayak hanya membantu untuk meredakan gejala saja Pak ya, bukan sepenuhnya menyembuhkan Pak. Ya, Pak. Apakah Bapak sudah cukup istirahat dan menjaga hidrasi Bapak? Saya berusaha untuk istirahat, tapi pekerjaan saya cukup menumpuk Pak. Seperti tugas-tugas kuliah juga menumpuk, jadinya waktu untuk istirahat itu kurang Pak. Gitu. Gimana Pak? Jadi pastikan Bapak juga mendapatkan istirahat Pak, istirahat yang cukup, terlebih juga minum air Pak. Selain itu, apakah Bapak juga mengalami gejala lain seperti sakit tenggorokan mungkin atau sesak Iya, napas? tenggorokan juga saya merasa sedikit gatal Pak. Terus kadang juga saya sudah bisa merasakan kayak sesak napas gitu Pak. Oke. Baik, jadi ini bisa jadi terjadi tanda infeksi virus Pak ya. Jika gejala Bapak tidak membaik dalam beberapa hari atau semakin parah, sebaiknya Bapak berkonsultasi saja dengan dokter Pak. Baik Pak, saya akan cukup istirahat juga untuk agar sakitnya reda gitu Pak. Terima kasih atas sarannya Pak. Baik, Itu saja mungkin saya kesini cuma menanyakan itu saja Pak. Oke. Mungkin jika ada
makan lagi untuk bisa datang lagi Ya, ya. Pak, nanti saya telepon paling-paling. Oke, Oke, siap Pak. Oke, baik Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, Pak.